Assalamualaikum guys, hari ini kita ketemu lagi. Hari ini kita mau berburu lagi. Kita berburu burung pipit di pesawahan ya. Semoga hasil berburu kita hari ini. Ikuti terus video-video dari kami guys. Jangan lupa komen ya. Dan jangan lupa juga di subscribe channelnya. Oke, kita lanjut berburu. Kita mencari spot dulu guys. Kita mencari keadaan burung pipit.
manakah burung pipitnya? Mari kita cari, mudah-mudahan ketemu ya tempatnya. Jangan lupa guys komen ya. Oke guys, cukup di sini dulu ya berburu kali ini, dikarenakan waktunya juga sudah sore, sudah hampir jam setengah 6. Cukup di sini dulu, nanti kita sambung lagi. Burungnya juga ini sudah tidak ada karena waktunya sudah sore. Cukup di sini dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.